Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Паддзахадон ӕдасдзинады органты кусджыты боны цытӕн президент раарфӕ кодта Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты службӕгӕнджытӕн. Афӕдзы дӕргъы бакӕнгӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ сараздзысты министрӕдты ӕмӕ ведомствӕты сӕргълӕуджытӕ. Уагъд ӕрцыд хицауады азы фӕстаг рабадт. Ирон культурӕйы размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдон хорзӕхджыны ӕрцӕудзысты нӕ телеуынынады бацӕттӕгонд преми Ӕрфӕны фӕдӕй. Ӕдасдзинады органты кусджыты боны цытӕн президент фембӕлд республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты хисӕрмагонд скондимӕ, раарфӕ сын кодта сӕ бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ схорзӕхджын кодта къорд службӕгӕнӕджы. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрмагонд скондимӕ ӕмӕ сын арфӕ ракодта сӕ бӕрӕгбоны цытӕн. Ваша служба действительно важна и необходима для Республики Южная Осетия. Потому что весь комплекс мероприятий по обеспечению государственной безопасности лежит на ваших плечах. Это и экономическая безопасность, это и разведка, это и контрразведка, это и охрана государственной границы. И все эти службы и все эти направления связаны с личным мужеством, ответственностью за себя, за свои семьи, за народ Республики Южная Осетия и за республику. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ кӕй ӕвдисынц стыр профессионализм. Те мероприятия, важные для государства мероприятия по обеспечению безопасности, являются тому примером. Это и раскрытие тех террористических актов, которые происходили на территории Южной Осетии. Это и выход на государственную границу в августе этого года. Это и ответственность, которую вы несете сегодня службу на границе. Это и ответственность, которую вы несете сегодня по обеспечению безопасности. Я уверен, что и в дальнейшем каждый из вас, понимая всю ответственность свою, ответственность в выполнении своих функциональных обязанностей, будет и впредь делать все для того, чтобы Республика Южная Осетия была в безопасности. Бибылты Анатоли инӕлар-майоры цинӕй схорзӕхджын кодта Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Шираны. Пъагӕттӕ дӕтгӕ президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдарӕн. Я хочу еще раз выразить огромную благодарность руководителю Комитета государственной безопасности за те шаги, уверенные, смелые, необходимые и правильные, которые он принимал, когда необходимо было показать, что есть граница Республики Южная Осетия, и никто не вправе его нарушать. Бибылты Анатоли ма схорзӕхджын кодта Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты къорд кусӕджы. Бязырты Стелла Кусраты Тамерлан Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты службӕгӕнджытӕн сӕ профессионалон боны цытӕн раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Президент Бибылты Анатолий хайад райста нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнгӕрон управленийы цытджын ӕмбырды. Паддзахады сӕргълӕууӕг уӕлдай банысан кодта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕдасдзинадмӕ се стыр хайбавӕрд. Бибылты Анатолий арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны службӕгӕнӕг уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕн паддзахадон ӕдасдзинады органты кусӕджы боны цытӕн. Йӕхи ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы номӕй арӕнгӕрон управленийы кусджытӕн загъта фидар ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, дарддӕр дӕр сӕ службӕ цӕсгомджынӕй кӕй хӕс кӕндзысты нӕ иумиаг арӕны ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Каждый из вас, когда принимал решение вступить в ряды органов государственной безопасности, я все прекрасно понимал всю ответственность этого шага. И сегодня не зря народ Российской Федерации, народ Республики Южная Осетия гордится вами. Вами, которые ценой своей жизни делаете все для того, чтобы была обеспечена безопасность Российской Федерации, безопасность Республики Южная Осетия. Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы къухдариӕгад ӕмӕ арӕнхъахъхъӕнджыты бинонтӕн дӕр. Конечно же, поблагодарить руководство Российской Федерации за то решение, которое было принято в 2008 году, и когда Российская Федерация, вы в частности, уважаемые друзья, стали и являетесь гарантом безопасности Республики Южная Осетия. Желаю вам здоровья, успехов и, конечно же, продвижения по служебной лестнице и достижения тех целей, которые каждый из вас для себя ставит. Паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта йӕ ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ йӕхи хуыздӕр чи равдыста, уыцы уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджыты. Арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг инӕлар-майор Владимир Шемелинин бакаст Федералон ӕдасдзинады службӕйы директор Александр Бортников, ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы директор Сергей Нарышкин ӕмӕ Федералон хъахъхъӕнынады службӕйы директор Дмитрий Кочневы арфӕйы фыстӕджытӕ. Отечественные спецслужбы всегда играли ключевую роль в отстаивании национальных интересов, суверенитета и территориальной целостности России. От слаженных и эффективных действий наших ведомств зависит стабильность и благополучие общества, возможность дальнейшего развития страны, высокий уровень террористической и экстремистской угрозы, возникновение военных конфликтов и очагов опасной напряженности вблизи государственной границы и стратегических объектов, рост кибершпионажа и попытки зарубежных организаций дестабилизировать работу ключевых информационных ресурсов и всего российского интернет-пространства требуют от сотрудников максимальной бдительности и самоотдачи при выполнении воинского долга, постоянного совершенствования профессиональных качеств и грамотного исполнения новейших использования новейших технических средств. Арӕнгӕрон управленийы кусджытӕ ма сӕ бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодтой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ нӕ республикӕйы Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан. Бязырты Стелла, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Уӕрӕсейы ӕдасдзинады федералон службӕйы директор Александр Бортниковӕн паддзахадон ӕдасдзинады органты кусӕджы боны цытӕн. Ацы бӕрӕгбонмӕ фӕнды дӕуӕн, ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн ӕмӕ ведомствӕйы ветерантӕн зӕгъын ӕнтыстытӕ сабырад ӕмӕ размӕцыд. Къорд ахсджиаг фарстыл дзырд цыд хицауады рабадты. Министрадты ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджытӕн хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй афӕдзы дӕргъы сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй бацӕттӕ кӕной хыгъдтӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розӕйы репортажы. Ацы аз хицауады кӕронбӕттӕн рабадт хицауады сӕрдар райдыдта хӕслӕвӕрдтӕ кӕнынӕй. Ӕппӕт министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕтӕ хӕсджын сты, цӕмӕй сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хицауадмӕ бавдисой хыгъдтӕ. Афтӕ ма январы мӕйы ӕмбисмӕ бацӕттӕ кӕной фадыгон программӕтӕ, сӕ сыххӕст кӕныны хӕрдзтӕ снымайгӕйӕ. Еще поднимали вопрос других структур. Если было Министерство обороны и внутренних дел, но сейчас дополнительными мы будем вопросом будем прорабатывать и вопрос признания других структур. КГБ, МЧСО, там же тоже получают увечья. Мы уже говорили, чтобы создать единую врачебную комиссию. Мы не в каждой структуре не можем отдельные структуры врачебной комиссии создавать. Пухаты фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн бафыст ӕрцӕудзӕн бадзырд дыууӕ бӕстӕйы дӕр документтӕ нымайыны фӕдыл, кӕцытӕ бӕлвырд кӕнынц хъахъхъӕнынады ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадтӕй ссӕрибар чи ӕрцыд, уыдон сахъатдзинады факттӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕмбӕлон уагӕвӕрд сарӕзта Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Также установили сроки представления вот этих программ. То есть до с 15 по 20 января мы эти вопросы должны обсудить, чтобы мы послали соответствующие документы в Счетную палату Российской Федерации, что эти программы у нас на 2020 год проработаны. Поэтому возьмите это тоже на контроль. Хицауады уӕнгты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ Уанат-Цхинвалы донуадзӕны стратегион объект хъахъхъӕд цӕудзӕн Мидхъуыддӕгты министрады ӕнӕведомствӕйон хъахъхъӕнынады управленийы тыхтӕй. Присы донӕмбырдгӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр арӕзтӕдтӕ уыдзысты иудадзыг хъусдарды бын. Я считаю, что объект должен охраняться силами управления внутренних дел. Этот объект воксу граница. Это стратегический объект, поэтому решение МВД Я считаю, правильно. Пенсиисджыты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уымӕ гӕсгӕ пенситӕ бафидынӕн нӕ фаг кӕны 12 милуан сомӕй фылдӕр. Тасойты Аза фӕндон бахаста, цӕмӕй пенсион фонды бюджеты фӕдыл закъонмӕ хаст ӕрцӕуа ивындзинӕдтӕ. Рост количества пенсионеров составил 4,3%. Это выдача паспортов в Ленингорском районе, увеличение пенсионного возраста в Российской Федерации и то, что до 1991 года стаж нужно иметь 10 лет. И на выплату пенсии теперь необходимо 410 миллионов 148 тысяч. То есть не, в лимите не хватает 12 миллионов 605 тысяч рублей вместе с доставкой 12 753. Предлагается выплатить разницу за счет резерва. Хицауады уӕнгтӕ ма иумӕйаг хъӕлӕсӕппӕрсты руаджы сразы сты, цӕмӕй ма ноджыдӕр афӕдзы ӕмгъуыдмӕ адарддӕргонд ӕрцӕуа Хуссар Ирыстоны территорийыл Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты минӕварады куысты рӕстӕг. Тедеты Роза, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуа, уый тыххӕй фӕтыхджындӕргонд режимы кусынц мидхъуыддӕгты министрады дӕлхай структурӕтӕ. Уагъд цӕуынц рейдтӕ. Ӕртӕ бонмӕ бӕрӕггонд цал фӕткхалӕн цау ӕрцыд, уый фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Республикӕйы райдыдтой рейдтӕ уадзын. Сӕ нысан у фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд, ӕнӕзакъонӕй хӕцӕнгарз ӕмӕ наркотикон буарадтӕй пайда кӕныны хъуыддӕгтӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ ӕруромын. Профилактикон мадзӕлтты хайад исынц паддзахадон автоинспекцийы управленийы, криминалон милицийы, патрулон службӕйы ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд дӕлхӕйтты кусджытӕ. Сӕйраг хъусдард здӕхт цӕуы фӕндӕгтыл аваритӕ ӕрцӕуынӕй иууыл тӕссагдӕр кӕм у, уыцы бынӕттӕм. Уымӕ уӕлдай ма машинӕты змӕлынадмӕ сӕ хъус дарынц, иууыл фылдӕр автотранспорт кӕм змӕлы, уыцы уынгтыл дӕр. Обратиться ко всем участникам дорожного движения, что в ходе проведения вот этих рейдовых мероприятий они не нарушали правила дорожного движения, соблюдали правила проезда перекрестков, скоростного режима и были вежливыми с другими участниками дорожного движения. Ӕртӕ боны автоинспектортӕ рабӕрӕг кодтой 91 фӕндагон змӕлынады фӕткхалӕн цауы, иу административон фӕткхалӕн цау рабӕрӕг криминалон милицийы хаххыл дӕр. Одного водителя составлен административный протокол за управление в состоянии алкогольного опьянения. Административное правонарушение выявлено по линии криминальной милиции. Во время проведения очередных рейдовых мероприятий вечером был задержан 25-летний водитель, в автомашине которого в ходе досмотра было обнаружено и изъято два пакета насвай. Это у нас приравнивается к наркотическим средствам. Рейдтӕ уагъд цӕуынц куыд ӕхсӕвыгон, афтӕ боныгон дӕр. Тыхон структурӕты кусджытӕ фӕндаджы змӕлынады фӕткмӕ сӕ хъус фӕдарынц, рагацау куыд баныхас кӕнынц, ахӕм маршрутмӕ гӕсгӕ. Рейдтӕ уагъд фӕцӕуынц суткӕ мидӕг цыфӕнды афон дӕр, дыгай сахаттӕ. Четкъоты Регина, Гӕбӕраты Вадим, Коцты Рауль, информацион рауагъд. Абон. Дзыллон информацион фӕрӕзты куыстимӕ базонгӕ кодтой ӕртыккӕгӕм скъолайы радион кълӕсты ахуырдзаутӕ. Уыдонӕн экскурси арӕзт ӕрцыд Мыхуыры хӕдзары. Равдыстой сын информаци куыд парахатгонд цӕуы, уыцы процесс. Ӕртыккӕгӕм скъолайы радион къласты ахуыргӕнинӕгтӕн информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитетмӕ арӕзт ӕрцыд экскурси. Сывӕллӕттӕн фенын кодтой информаци адӕммӕ куыд ӕмӕ цӕй руаджы хӕццӕ кӕны уыцы сусӕгдзинӕдтӕ. Фыццаг уал сӕ бакодтой фойе цы чысыл музей ис, уырдӕм. Стыр цымыдистӕм сывзӕрын кодта раздӕр цы машинӕйыл мыхуыр кодтой, уый. Ууыл мыхуыр ӕрцыд нӕ паддзахады конституци дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр бафӕлвӕрдтой мыхуыр кӕнын. Комитеты кусджытӕ ма сын фенын кодтой зӕронд нывисӕнтӕ, телефонтӕ ӕмӕ диктофонтӕ, кӕцытӕй сӕ рӕстӕджы пайда кодтой журналисттӕ. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕ федтой пресс-конференцитӕ уагъд кӕм фӕцӕуынц, уыцы хатӕн. Журналисттӕ сын радзырдтой, конференцитӕ уагъд куыд фӕцӕуынц. Сывӕллӕттӕн уый сӕвзӕрын кодта стыр цымыдис ӕмӕ сӕхи бафӕлвӕрдтой респонденты хуызы. Федтам фотоаппараттӕ, диктофонтӕ. Уыджы интересно. Мӕн дӕр фӕнды бадон-иу ма мын дӕттой фарстытӕ, стӕм дзуапп дӕттын. Опять хочу печатный машинка, раздӕры телефон, фотоаппарат. Стӕй ӕрбацыдысты мӕнӕ пресс-центрмӕ. Информацион агентад Рес-ы журналист Хуыбиаты Зӕринӕ скъоладзаутӕн фенын кодта интернеты информаци куыд парахат цӕуы, уый. Равдыста ма сын рӕсугъд нывтӕ куыд хъӕуы сисын, уый дӕр. Фӕуазӕг ма сты газет Хурзӕрин-ы редакцимӕ. Ацы экскурси сывӕллӕттӕм сывзӕрын кодта стыр цымыдис, кӕй сӕ бафӕндыди пресс-центры куы бадтыстӕм, кӕй министр суӕвын, кӕй журналист суӕвын, мӕ ӕхсӕв зӕгъӕт, мӕ чи зоны исты диссаджы хорз журналист ӕмӕ министртӕ рауайа сомбонӕн нӕ Ирыстоны фидӕнӕн. Фыццаг бӕстӕн ардӕмӕ базыдтон бирӕ хабӕрттӕ. Куыд аразынц газет, куыд сӕ раст кӕнын байдайынц, куыд сӕ рафыссынц. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди музей. Мӕ печать кӕнӕн машинӕ. Мӕн фӕндыд, цӕмӕй ам куыстӕн журналистӕй. Ахӕм экскурситӕ куыстуӕтты сывӕллӕттӕн фадат дӕттынц сӕ сомбоны дӕсныйӕдтӕ ӕвзарынӕн дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы 2008 азы хӕстон архайдтыты рӕстӕджы цы хӕдзӕртты ӕмбӕрзтытӕ бахъыгдард сты, уыдон раивыныл. Ныр та ахӕм ӕххуыс кӕмӕн кӕнынц, уый фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕ репортаж. Гуырдзыстон агрессийы рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдон дарддӕр дӕр цалцӕггонд цӕуынц. Ацы аз сӕ цалцӕг кӕнынӕн финансон фӕрӕзтӕ радих кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли йӕхи сӕрмагонд фонд Иугонд Алания. Афтӕмӕй уыцы иу рӕстӕджы Цхинвалы ивд цӕуы цалдӕр хӕдзары сӕр. Сӕ иу у Шота Руставелийы уынгыл ӕнудӕсӕм хӕдзар. Цӕрынц дзы Бидеты Маринайы бинонтӕ. Хӕдзар дыууӕ хатты тынг бахъыгдард. Йӕ фарсмӕ цы нӕмыг фехӕлд, уый схъистӕ стыр зиан бакодтой хӕдзары агъуыст ӕмӕ йӕ систӕн. Снарядтӕ дӕр сымбӕлдис балкъоныл, осколочный тасты сӕ фылдӕр нӕ уи, фӕлӕ стиктӕй дӕр райдыдта сызмӕлыди мӕ райдыдта кӕлын тынг. Гыццыл къӕвда дӕр уже-иу доны бын фестӕм, иууылдӕр у мигӕнӕнтӕй уӕлейӕ чердак езагыд. Сывӕллӕттӕ-иу ныл калди хсӕвӕй, бонӕй къӕвда куы уарыди, уӕд. Ну, нӕ ивгӕйын нӕ уыди гӕнӕн. Нӕхи фӕрӕзтӕй ныххӕссыдыстӕм, уый тыххӕй фыстон хӕсты фӕстӕ алы ранмӕ дӕр фыстон, уӕд нымосвӕлӕттӕ нӕ уыди, мӕхуыдтӕг зылдтӕн алшауыл дӕр. Никуы мын ӕй нӕ раивтой, мӕ мӕдтийӕ жести уыди, уымӕ дзӕбӕх у йӕ хос, фӕлӕ мидӕгӕй уыди взӕр тыхджын. Дӕс азы дӕргъы бинонтӕ сӕхи тыхтӕй цалцӕг кодтой хӕдзары систӕ. Ныр сӕ куырдиатӕн дзуапп ис ӕмӕ сын ивынц сӕ бӕстыхайы агъуыст. Хӕдзары хицау кусджыты архайдӕй у райгонд. Сӕ куыст кӕнынц цӕсгомджынӕй. Уымӕ гӕсгӕ, дызӕрдыг кӕнӕн нӕй, сӕ куыст хорз кӕй бакӕндзысты, ууыл. Бузныг нӕ сӕргълӕууӕгӕн Бибилты Анатолий Ильичӕн стыр бузныг. Цыдӕриддӕр им адӕм кусы, бузныг уын, уымӕн мӕ уый уыди сагӕй самый хорз подарок нӕуӕг азмӕ. Кусджытӕн стыр бузныг, тынг дзӕбӕх адӕм сты. Мӕхицӕн мын куыстмӕ нӕ сӕвгӕ нӕ вӕййы, ныууазын сӕ, алцыдӕр аразынц. Бузныг сын, ӕвӕццӕгӕн, хур дӕр махӕн ӕххуыс кӕны, дзӕбӕх бонтӕ сты, мӕнӕн тагъд ивд фӕуыди. Хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдон нымӕц ис Хуссар Ирыстоны хъайтар Сабиты Геннадийы уынгыл 33 хӕдзар. Бинонтӕ сӕхи тыхтӕй сцалцӕг кодтой систӕ. Хӕдзар агъуыст раивыны фӕдыл та 2007 азы куырдиат ныффыстой президентмӕ. Сӕ рад ӕрхауд дыууӕ азы фӕстӕ ӕмӕ сын ӕй ныр цалцӕг кӕнынц. Агъуыст ивынмӕ кусджытӕ ӕрывнӕлдтой знон ӕмӕ бамбӕрздзысты ӕртӕ бонӕмгъуыдмӕ. Тыбылты Эльвира Гасситы Арсен Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Ирон адӕмы культурӕйы размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдон ӕрцӕудзысты хорзӕхджын. Уый тыххӕй телеуынынад уадзы преми Ӕрфӕны фӕд. Премийы лауреаттӕ цал гоймаджы суыдзысты ӕмӕ уагъд кӕд ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл у Чертхъоты Регинӕ репортаж. Нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты цытджын ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн телеуынады фыццаг преми Ӕрфӕны фӕд. Ацы премийы лауреаттӕ систы ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕ архайдӕй егъау хайбавӕрд бахастой нӕ адӕмы культурӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. Мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн паддзахадон киноконцертон зал Чермены дыууӕ декабры. Премимӕ размӕгонд ӕрцыдысты 20 адӕймагӕй фылдӕр, фӕлӕ лауреаттӕ суыдзысты ӕрмӕстдӕр ӕртындӕсӕй. Уыдон сты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ. ГТРК ИР решила немного отойти от ежегодного проекта «Фарнайзар» новогоднего, который мы снимали на протяжении нескольких лет. И в этом году телезрителям в новогоднюю ночь мы покажем вручение первой телевизионной музыкальной премии «Ӕрфӕны фӕд». Съемки будут проходить 23 декабря в Государственном киноконцертном зале «Чермен». И также все желающие смогут прийти и поучаствовать в съемках. Для этого они могут приобрести билеты. Они уже в продаже. Хуссар Ирыстоны историйы фыццаг хатт уагъд ӕрцӕудзӕн национ телеуынынады хъуыдымӕ гӕсгӕ хуыздӕр зарӕггӕнджыты схорзӕхджын кӕныны церемони. Аргъгонд цӕудзӕн зарӕггӕнджытӕ культурӕйы къабазы размӕцыдмӕ ӕрмӕст ацы аз цы хайбавӕрд бахастой, уымӕн нӕ, фӕлӕ ма ныры онг цы архайд кодтой, уымӕн дӕр. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты зындгонд адӕймӕгтӕ. Чем мы порадуем зрителей и телезрителей, это, конечно, будут представлены наиболее легендарные личности эстрады, как Северной, так и Южной Осетии будут представлены творческие детские коллективы. Впервые в таком формате будут выступать юные гимнастки, у которых было множество достижений в уходящем году. Это будет очень интересно, это будет шоу, и я думаю, что это будет фееричное завершение 2019 года. Четхъуты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы сабитӕн та лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ногазон лӕвӕрттӕ. Уыдон райсӕн кӕм уыдзӕн ӕмӕ амалгонд цал лӕвар ӕрцыд, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Ӕввахс рӕстӕджы нӕ республикӕйы сабитӕн райдайдзысты уарын ногазон лӕвӕрттӕ. Ацы хъуыддаг у традицион. Ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕ лӕвӕрттӕ райсынц президенты фондӕй. Ацы аз дӕр фондӕй хицӕн ӕрцыд финансон фӕрӕзтӕ. Лӕвӕрттӕ балхӕнын ӕмӕ сӕ байуарыны хъуыддаг организаци кӕны Ахуырады министрад. Ахуырадон уагдӕттӕ сӕ куырдиӕттӕ балӕвӕрдтой октябры мӕйы райдианы. Уыцы куырдиӕттӕм гӕсгӕ ӕлхӕд ӕрцыдысты лӕвӕрттӕ. Подарки получают в общеобразовательных организациях ученики с 1 по 5 классы. В дошкольных образовательных учреждениях все дети, которые посещают, и так называемые неорганизованные дети. Это такие дети, которые учитываются в поликлиниках. Они тоже получат как городские, так и районные поликлиники. Лӕвӕрттӕ ма райсдзысты рӕвдауӕттӕм чи цӕуы, уыдон, чи нӕ цӕуы, уыдон та сӕ райсдзысты сывӕллӕтты поликлиникӕйы. Неорганизованные дети свои подарки получают в поликлиниках, их забирают, как правило, родители. Новогодние подарки уже выдаются. Некоторые организации уже успели забрать, но дети пока нет. Они их получают ближе к Новому году, во время новогодних мероприятий. Лӕвӕрттӕ ӕлхӕныны процесс ныртӕккӕ ис йӕ тӕккӕ тӕмӕны. Ахуырады министрады нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ райгонд уыдзысты сӕ лӕвӕрттӕй. Банысан ма кодтой, зӕгъгӕ, лӕвӕртты гъӕд ис ӕмбӕлон службӕты цӕстдарды бын. Просьбе Министерства образования Югосетпотребнадзор они тщательно контролируют отдел по качеству товаров и защите прав потребителей. Огромное спасибо, конечно, за это. Они контролируют, да, там контролируются по качеству, по срокам годности проверяются и также ассортимент, который оговорен в договоре. Все это, конечно, под контролем. Лӕвӕртты нымӕц у 9500. Фӕлӕ ма кӕд исчи бавдиса йӕ куырдиӕттӕ, уӕд уыцы сабитӕ дӕр лӕвӕрттӕ райсдзысты резервон фондӕй. Джиоты Оксана, Кокойты Александр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.